tro'r Beltex I fi yn y cylch ar hyn o bryd yn adran brosiect cyfandirol Pyr, Elin, nawr te, Beltex. Mae'r rhain yn beryglus iawn yn dyn nhw yn ffeirin ni. Ydyn, mae'r siap a'r confirmation ar hyd yr carcas yma, a'r corff yma yn eithriadol, un o'r brydiau mwyaf poblogaidd ar gyfer y cigyddion a'r sioe yma. 13 par yn y cylch I ddechrau, maen nhw nawr yn ychwannu nhw lawr un wrth un. Ydyn, mae'r beirniad wedi rhoi waretegu pob un o'r peirau a wedyn yn torri nhw lawr I bach llai, gallu chwilio rhain bach mwy fanwl. 7 par dwi'n meddwl, efe ar ôl? Ie, 7 par fi'n credu. Ydyn, a rhain yw'r rhai o'r oen mwyaf gorau sydd yma heddiw ar y teg. Drych ar cig sydd ar rhain. Dyna chi gig yng ngwyr ystyr y gair, ynddo fe? Llawnder yn y goes ôl na, nos e? Oes. Mae'r bryd yma yn efo asgwrn fach, so fel fine, high meat to bone ratio, so yn boblogaidd iawn i'r cigydd, llai o wast. Ffram eitha bach, mae'r asgwrn yn ffein. Does dim lot o wastraff ar hyn, oes e? Nagos, na, yn derfynodol I be ni'n edrych amdano yn y siop. Y lled na, a'r siap yn y goes ôl, oes, war y teg. Ac ar hyn o bryd, Sarah a Robert, Garth a Priestley o Ogledd Sir Efrog yn ail. A wedyn y teulu Austin a Michelle Lockyer yn drydydd. Wel, fe gen I weld nhw o Wlad yr Haf. A wedyn Owain Lloyd Jones o Sir Fôn yn sefyll yn bedwerydd ar hyn o bryd. So. Mae eisiau gweld y pen blaen. Achos y pen ôl sydd gan amla bwysica nawr yn y ffair. Yn amlwg mae'n mynd trwyddo nhw'n fanwl yn dweud, edrych ar bob pen. Mae'n rhoi war y teg I pob un o'n nhw war y teg. Fi'n credu bod y ddau cyntaf na I weld yn agos efo faint yma fe'n... Ond nes ti sylwi, pan oedd yn cyffwrdd â nhw, oedd nhw wel yn galed ydyn nhw, oedd I ddwylo fe ddim yn mynd o'r golwg yn y glân. Na, mae fe nhw wedi cael ei trimo yn isel iawn a mae fe jyst yn dangos faint o gig sydd arno nhw. Fi'n credu bod wedi gwneud penderfyniad, do? Ydi Glei, teulu'r Gitos ar y brig o Fferin Bryndi, Powys, a ti'n nabod rhywun y dda? Ydw. Perthyn i'r teulu, so da iawn nhw ar y teg efo nhw. Ie, braf I weld y tîm, y brawd ar war yn cyrraedd y brig. Diolch I ti, Elin. Na fi ni weld y teulu sydd ar I cyrraedd y brig. Cael sioe dda iawn, dyn ni'n dweud, hyd yma. Well, wow, that's amazing. Yeah, not so bad. Yeah. How many pairs did you say you had? We've just bought 2 pairs, but we've had 2 first, so Exactly, it's pretty happy with that, really. Yeah. That's amazing. Yeah, no, it's keep trying. Yeah, well, you've worked hard. It's a great achievement after all the hard work, though. Yeah, no, to be fair, I'm just in to help with the showing, so I haven't had to put the hard work in on this pair, but handled very well, so very happy. Is this your best show yet? Yeah, I'd say so, yeah. Well, you can't get much better than 2 firsts with 2 pairs. No, we've done quite well with the carcasses, so that's gone as well. Good, so. What have you had with the carcasses? I think we've got a first, second, third, fourth and fifth, so. Wow, but don't celebrate too much right now, okay? You'll have to concentrate for tomorrow, okay? Yeah, home to bed. Good luck, take Thank care. you.